Sente ezirikweshumba miliyoni 580 nizo zagabirwe omu 2018 eby'emyuga etari emwe n'emwe kwonka hakashashurwaho shiringi miliyoni 250 ezindi zikibuzire. Abanyagire sente bose tuliyo ntubagambira nti sente zibatwire, it's not a personal money. Alona abalala abakuzenda. So orabo tungirezo sente mugeze muzikozese kandi muzigare n'abandi bakoleki batunge sansi kuranga nabo bazikozese. Bongera kutereza abantu abacyalemire mu kafuna bagenda bapfa enkoko nosasulindi. Ebyo bintu tuliyo ntubirwanisa kurora nti government yereserendeka abantu bagitahemu bagigoboremu. Sako y'abakazi eje bakajiha qualified opinion babagirangu muri kubi munonga konga ko bagire kwandika hansokwe bagirange abecha babesa babi munonga naho bokuba omubitabo byabo nigula mu miliyoni 11. So women entrepreneurs bakagirangu miliyoni 11 kubijinga awalisho ngayo kwebembezi. Bimwe mu bibiina by'emyuga ebyatungire esente ezi harimu aba taxi, aba bodaboda, ab'ebiharani, aba welding, abashubuzi hamwe n'abandi bingi kandi abantu bashobora zimwe aha nshonga ezibaremise kushashura gye. Tukomekeredde emirimu gino gigenda ne giweebwa abantu gye bayita kampuni naye ng'ate ffe ebibiina gavumenti ebyetaddemu n'essente emirimu egyo tugituweereddwa. So mutegeseeyo pulaani ki okulaba nti ffe bemuleze ne mutuwa ebyokukola ate emirimu mugituyisa mu nkwawo. Naye kati wekanga omuntu nga yakoze application ya million ne bamulaga nti ye baja province agenda okufuna essente ng'afunye emitwalo 3 emitwalo 2 tebamunnyonnyola nti lwaki twakodde zino kubanga wali balaga teba province eyo nayo tugiinanga challenge. Habireho kurambura bimwe ha bibiina eby'emyuga omu town council n'emikorere yabyo. Bitu abandi nibagira ngu esente z'emyuga hamwe n'eza PDM bazihuriza amatu kwonka tibazireba. To know that teachers also need those projects. They need that these things are for informal work, informal people. But even these teachers, and by the way, if these programs want to be successful, teachers are the first people to send that information. Because we are teachers, we even teach the community. Amakuru aga gashakwa Sunday William ahabwa TV West.